C'est parti. Alors. Ah, salut les tétards. Quoi, j'ai eu le coup. Reste dans mon chemin. Ça dégage. Des squatteurs, fais chier. Ils m'ont tendu un piège. Oui, un piège. Qu'est-ce qu'il raconte? Personne. Ah, ok, il y avait une voiture piégée. Je l'ai même pas vu. Ok. Voyons voir. Colonel, je suis à l'endroit où elle était vue pour la dernière fois. Vous l'avez retrouvée? Pas encore, mais je vois une bécane de la milice à mon... Excellent, caporal. Vous connaissez les ordres. Terminé. Ok, je vais prendre la moto. Qu'est-ce qui s'est passé? La moto est tombée en panne et ça t'a pas fait plaisir. Comme je te comprends. Des petites empreintes de bottes, ça doit être les siennes. Elles vont dans cette direction. Ce sera peut-être plus simple pour se déplacer. J'entends des voix. Ah, là, ok. Tiens, c'est J'avais quoi? pas vu. Elle a dû faire Du tomber un blanc truc. sur du blanc en même temps. Qu'est-ce que t'as paumé, Cristal? Quoi que ce soit, tu tenais vraiment à le récupérer, on dirait. C'est quoi ça? Qu'est-ce qu'on a là? La neige jaune. Bah ouais, quoi. Quand faut y aller, faut y aller. Tu te crois Un petit vraiment pipi? tranquille là-dehors? Pas vrai, Cristal? Encore des empreintes de bottes. Par là. Ouais, c'est ce que je pensais, il y avait un camp ici. Oh, génial, des maraudeurs. C'est des potes, Cristal, parce qu'ils ont pas l'air très amicaux. J'ai bien entendu des voix. Mais je suis déjà venu ici. Colonel, non? Saint John aux nouvelles. Caporal, le capitaine Coury récupère le prisonnier à l'instant où je vous parle. Il sera jugé demain, puis pendu le soir même. Jugé? C'était quoi? Bien sûr, chacun a droit à un procès équitable, ainsi qu'à une pendaison. Plusieurs s'en suivent. Ah ouais, je vois. Un procès équitable donc. C'est tout pour moi, terminé. Procès équitable, équitable. Je suis pas sûr qu'il soit très équitable ton procès. Bon après, qui suis-je pour juger? Éliminer les maraudeurs. J'en ai fumé 2. Il m'en reste 10. C'est quoi ce bordel? En fait, je suis déjà venu là, je crois. Ça me dit quelque chose cet endroit. Ouais, c'est là où on avait tué le tout premier gars avec le colonel. C'est pour ça que ça me dit quelque chose. Merde. Il y a un bout de bois. Mais sérieux? Si tu peux te tourner. Merci. C'est ça. Oh mon dieu, c'est quoi ça?
Quand ils sont sur les escaliers, je peux pas les tuer parce que ça les... Enfin si, mais... Ça les met couchés, cache. Dans le coin. Allez, sois raisonnable, vieux. T'as pas envie de crever ici. C'est pas du tout ce que je voulais faire. Je voulais jouer discret, mais il m'a assez foiré. Putain, où il est? Il reste 4 à tuer. Celui-là, je vais me garder pour la fin. Ils ont tous des casques en fait. Ou presque. Genre lui, il en a pas. J'ai vu quelque chose. Brûle, connard! Ouais, brûle-le! Attention sur le côté! Enfin! Envoyez! Retraite! Repli! Allez, viens là! Faut y aller! Sors de ta planque et viens causer! Ok. C'était le dernier. Dans une de ces cabanes. Ok, parfait. Du coup, Là-dedans. Ouais, c'est obligé. Et voilà. Ah, tu devrais mieux choisir tes potes, hein? Va chier. Hé, hé, Ah, tu te c'est souviens pas elle. de moi? Oh, si je me souviens de toi. Bien fier sur l'estrade à lécher les bottes du colonel comme un bon petit soldat. Oh, nom de Dieu. Tu sais pourquoi je suis là? Ce salopard de colonel a dû mettre ma tête à prix. Alors fais ce que t'as à faire. J'en ai rien à battre. Qu'est-ce que tu fous? Je vais pas te buter, je veux juste... Donne tes anneaux. Ces anneaux, ils sont à moi. Ces fils de pute me les ont volés, c'est les miens. Ouais, c'est vrai. Mais bon, c'est les anneaux ou ta vie. Alors tu choisis quoi? Tu peux bien aller te faire foutre. Avec plaisir.
Toujours avec plaisir. Ok, des munitions. Bah, parfait. On peut se casser. Merde! Merde, sérieux? Je viens de la péter, la porte. Pourquoi est-ce que tu l'as... C'est n'importe quoi. C'était pas si dur. Je viens d'ouvrir la porte et... faut encore que je l'ouvre comme ça, sérieux. Ok, bon, direction... je pense que là on doit aller... Voilà, au camp. Je récupère ce qu'il m'appartient, rapporter les bijoux comme preuve de mort. Ok. Histoire de rapporter un peu de confiance. Ma moto. Et c'est parti. Pourquoi il y a tout ça là-haut là? C'est quoi? Ah ok. Il y a un camp du Nero et en plus il y a plein de trucs à détruire en demi. Je comprends mieux pourquoi il y a autant de bestioles. Du coup, est-ce qu'il va croire qu'on a vraiment tué la petite? Bonne question ça. Vu qu'on l'a pas tué la nana, est-ce qu'il va y croire le colonel? On va surtout devoir assister à la pendaison du mec là. Aussi. Colonel Garrett. Colonel, chef, au rapport. Je ramène les biens volés. Bien, caporal. L'ouvrière, ou plutôt la voleuse et la meurtrière, elle a résisté? Oui, chef, on peut dire ça. Elle a carrément résisté, mais j'ai réussi à maîtriser la situation. Vous combattez du côté des vertueux, caporal. N'en doutez pas une seconde. Ce sont les criminels dans son genre, les menteurs, les voleurs, les meurtriers, les toxicomanes, qui ont attiré ce fléau sur notre monde. Je ne verserai pas une larme pour eux, pas une seule. Rompez, caporal. Oui, chef. Jamais content celui-là. Jamais. J'ai récupéré ce qui m'appartient. 1800 confiance, parfait. Normalement je monte... Ah bah non, je suis pas monté niveau 2, super. Eh mais c'était pas 3005 qu'il était censé me donner? Pas ce bordel là. Point de compétence. Il y en avait un qui me paraissait utile. Non, c'est pas ça. Augmente largement le taux de récupération de l'endurance. Vous redonne... Ça c'est bien ça. Okay. Vous redonne de l'endurance quand vous avez des dégâts. Non. Oh, vas-y, on va prendre ça. C'est parti. Je pourrais manger n'importe quoi. Bah, j'ai absolument rien. Je vais d'abord aller... c'est quoi? Réparer Caporal l'essence. Sergent, tout va bien? Ok, Hop, hop. compris. Et caporal, on se voit plus tard. Ah, caporal, Je notre vais héros. d'abord aller donner les primes. Sergent. Comment ça va, caporal? Ça, je peux Bonjour, peut-être sergent. monter de niveau. Ah, il me manque pas grand chose. Pas de problème. Chier. Caporal. Ciao, sergent. Peut-être avec lui, hein.
Hé, j'ai le matos que vous vouliez. Ah, bien. Posez-le par là. Je vais prendre un morceau. Voilà. C'est bon. Alors, comment ça se passe avec le lieutenant Whittaker? Comment ça? Je vous vois aller venir, mec. Vous passez votre temps à lui rendre service. Ouais, je fais juste mon taf. Je crois qu'il a compris. J'ai essayé de me la faire, hein, quand j'ai débarqué au camp. Ah ouais? Ok, oui. J'ai pas pu m'en empêcher, là, un beau petit cul. Un sacré petit cul. J'adore les petits culs. Ouais. Et qu'est-ce que ça a donné? Ah, rien de bon, mec. Elle m'a plaqué au sol et a bien failli me casser le bras. Un bon conseil. Restez sur vos gardes avec elle. Cette meuf est brutale. Ouais, je tâcherai de m'en souvenir. Besoin d'autre chose? Non, mais prenez ça et suivez-moi. Elle a un joli petit cul. Est-ce que tu te dirais le contraire? T'as besoin de quelque chose? Non. Alors... Le polystyrène est un hydrocarbure aromatique, alors que l'essence est un simple hydrocarbure aliphatique. Essayez un peu de répéter ça. Bref, quand on les mélange ensemble, les chaînes de molécules se brisent en liaisons covalentes. Ouais, tout le monde sait ça. Je sais plus ce que c'est les liaisons covalentes. J'avais appris ça quand je faisais ma filière scientifique. Ouais. Ça, l'ami, c'est un molotov au napalm, et c'est grâce à ce petit joujou qu'on va gagner cette guerre. Quand j'aurai peaufiné la formule, cette merde brûlera plus fort qu'un chalumeau. Vous imaginez? Ouais, j'imagine plutôt bien. J'ai bossé dans un garage. Besoin d'autre chose? Non, c'est bon. On y est presque. Boum. Ça va faire des étincelles. Ils vont avoir chaud aux fesses. Putain, il est trop con. Mais je l'adore. Le Weaver. Ok, donc là je passe à niveau 2, je pourrais acheter mes nouvelles armes. C'est génial. On va d'abord aller voir ça. Je suis à côté. Sarah? Oui, pose-moi ça sur le comptoir. Ok. Oh, excuse-moi. Elle va encore nous dire un merci. Toute cette situation est vraiment très frustrante pour moi. Oui, bien sûr. Il me faut un autre formulaire de réquisition. Non, tu sais quoi? Je vais pas te le donner, celui-là. Hein? Pourquoi? Parce que je vais t'accompagner cette fois. Allons-y. Ok, meuf. Au trot, soldat. On va voir si tu tiens le rythme. Tu rigoles? Ça remonte à quand la dernière fois que t'es sorti? Dans le No Man's Land, je veux dire. Eh, j'ai fait mon lot de missions de ravitaillement. Comme tout le monde. Mais j'avoue que ça date. T'as une bécane au moins? Oui, mais... je pense que je vais monter avec toi pour cette fois. Comme ça, on risquera pas d'être séparés. Chef, oui, chef. Arrête un peu avec... Eh, t'es déjà entré dans l'arche? Quoi? Les grottes? Ouais. Le colonel m'a fait faire le tour du proprio à mon arrivée. Allez, tu dois bien reconnaître qu'il a été prévoyant. Toutes ses réserves, ses préparatifs, ses objets sauvegardés. Ouais, j'avoue. Cette île est une putain de forteresse. Y a rien qui pourra rentrer sans sortir l'artillerie lourde. Exactement. Là, voilà. Waouh, belle piole. On sent la touche féminine. C'est ça. Je passe peu de temps ici. Généralement, je dors sur un lit de camp au labo. Qu'est-ce qu'on a là? Ça fera bien l'affaire, ça.
Matt me l'a offert quand je me suis enrôlée. Matt? Le colonel. Arrête ton cirque, Deacon, c'est juste un flingue. En même temps, t'as donné sa bague. C'est sérieuse? Prenons par là. Je voudrais te montrer quelque chose. Je te suis. À mon arrivée, la milice avait abattu quasiment tous les arbres de l'île. J'ai demandé à Matt, au colonel, d'épargner celui-là. Ah bon? Pourquoi t'as fait ça? Tu te souviens du week-end où on est venu ici? Crater Lake? Après notre mariage? Oui, je me souviens. Je me souviens de m'être demandé combien de temps il avait fallu pour que la lave refroidisse, que le sol se forme et que ces arbres poussent après l'éruption du mont Mazama. Quand tout sera fini, quand on quittera cette putain d'île, je veux qu'il reste au moins un arbre. Écoute, ces types en ont rien à battre de tout ça. Je l'ai traversé, moi, leur zone morte. Le colonel se concentre sur un objectif, gagner la guerre. Et plus vite j'aurai terminé, plus vite il arrêtera de tout réduire en cendres. Ouais. Par contre, il me faut des flingues. Ma petite dame. Donc tu vas attendre un peu. Non, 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 non. Lance pas de cinématique et ne me fais pas partir. Non. Qu'est-ce qu'il y a? Non, non, rien, c'est juste que... Non, oublie. Tiens-toi, Tiens-toi à moi. Je me souviens. Il y a une école à l'est d'ici, pas loin de l'autoroute. Bon bah tant pis. Tu vois de laquelle je parle? Ouais, ouais. Passons par le pont sud, ça sera plus rapide. T'as raison. Eh, je voulais te demander, tous ces trucs, la levure, le silicate... À quoi ça me sert? L'arme sur laquelle je travaille est un virucide. Si je parviens à isoler le virus provoquant la mutation cellulaire, je pourrais le tuer. Ok. Ah ouais, d'accord, c'est des troncs, c'est des murs, les bonhommes. Les PNJ, c'est des murs. Tu peux pas les... Pas comprendre. Je peux te poser une question? Non. Après cette nuit-là à Farwell, qu'est-ce qui s'est passé? Comment tu t'en es sorti? On a bien failli y rester. Quand les fédéraux sont partis, les survivants ont commencé à monter des barrages routiers et à abattre les gens à vue. On a fini par rejoindre un camp de réfugiés où on pensait te retrouver. Mais comme je t'ai dit, il était complètement envahi. On a essayé d'autres camps, mais c'était pareil. Aucun survivant. Ils avaient tous été submergés. Moins d'une semaine, toute la vallée était à feu et à sang. Les gens s'entretuaient. Pour des miettes. Sans vraie raison. Si Boozer et moi, on n'était pas restés ensemble, je pense qu'on s'en serait pas sortis. Attends, Boozer est en vie? Où il est? Qu'est-ce qui lui est arrivé? Ah oui, il est en... Ouais, il est en vie. Mais il est dans un camp au nord. Il peut plus conduire. Il a perdu un bras. Et il a survécu. Je suis vraiment heureuse qu'il ait survécu. Désolée, j'aurais dû te demander avant. C'est pas grave. Ok. À moi. Écoute, ça va te sembler débile, mais... Ce soir-là, à Farewell, à Bac des Mongrels, tu l'as toujours? Deacon, je suis désolée. Ça fait partie de la politique du colonel. Il confisque tous les bijoux à l'arrivée au camp. Ils fondent l'or et l'argent pour le projet de Weaver ou un truc du genre. J'ai oublié les détails. Je suis vraiment désolée. Oh, non, non, je pensais à voix haute. C'est pas important, t'inquiète. Alors pourquoi il a le doigt, l'autre? Voilà, je crois qu'on y est. Je comprends pas. L'autre il l'a au doigt, mais... Bizarre. Ultra chelou. ici? Une fois, avant tout ça. Aux journées portes ouvertes, ils m'ont invité pour parler des débouchés dans le secteur de la biochimie. C'est dingue. Quoi? Rien, c'est juste...
qu'un séminaire sur comment survivre à l'apocalypse aurait été plus utile. On fait Allons-y. des bugs maintenant. Comment on va faire pour passer? On cherche un autre accès? Non, attends. Je vais te faire la courte échelle. T'es prête? Ouais. Ça va faire tomber C'est bon? le caisson. Ouais, j'y suis. Tiens, attention à ta tête. Ok. Voilà. Hop. Putain, qu'est-ce qui s'est passé ici? C'était l'un des premiers camps de survivants. Ils l'ont installé avant de comprendre que les hordes aimaient traîner le long des autoroutes. C'était mort bien avant que j'arrive. Il y a plein de trucs à ramasser. Ça doit grouiller de mutants par ici. Ouais. Tu sais où on doit aller? Comme je te l'ai dit, je te l'ai dit ça. C'est le département des sciences. Par contre, il me faut des munitions. Donc tu vas attendre un peu. S'il te plaît. Il y a plein de tétards, mais est-ce qu'il y a autre chose? Des tétards, merde. Ok. Oh, une minute. Qu'est-ce qu'il y a? Bah, j'ai aucune envie de les rameuter. On sait même pas ce qui nous attend à l'intérieur. On sait ce qu'il y a à l'intérieur, des saloperies Non, de viens, on tétards. fait le tour. On passera pas par là. Ceux qui vivaient ici ont bien barricadé les lieux. Est-ce que j'ai encore de la place pour prendre des munitions? La porte est fermée, mais elle a pas l'air condamnée. Tu peux la forcer? Oui. Sur le pistolet. Je vais essayer. Je dois pouvoir caler ça là. C'était pas si dur. Par ici, la voie est libre. J'arrive. Ok. Viens, aide-moi à déplacer ça. Ok, attends. T'es prête? Pousse! Bah si elle pousse, Ok, ça servira à rien ce que vous faites. Hein. t'es prête? Ouais, allons-y. Merde, recule. Une minute. Oui. Il faut qu'on trouve un autre accès. Non, attends, une minute. C'est jouable. Quoi? C'est jouable. Si on y va en même temps, ils vont tous nous tomber dessus, du coup. Attends, je crois que j'ai une bonne idée. Et si tu montais là-haut pour faire un tir de couverture? Tu descends les traînards et je me charge des autres. T'es vraiment sûr de toi? Ouais, j'opère souvent comme ça. Non, je suis pas sûr moi. Fais pleuvoir les balles en continu. D'accord? Deacon. Quand je serai passé, referme bien derrière moi. Entendu. Viens, on va se les faire! Amenez-vous, fils de pute! Ok. Ouais, c'est bon. Tu peux descendre. Easy. Non, on a géré comme des chefs. Ah, ok. Feu vont en rameuter d'autres. Des munitions. Et on sera déjà parti depuis longtemps. Et maintenant? Je sais pas. Ils ont sacrément bien barricadé les lieux. Essaye de voir s'il y a une brèche dans l'un de ces murs, par laquelle on pourrait grimper. Voilà. Ok, regarde de ce côté. Juste là. Alors? RS. Eh, par ici. Il y a une fenêtre ouverte. J'arrive. Déjà là. Putain, j'ai un truc dans les yeux, c'est horrible. C'est bon?
Merde! Non, déconne! Oh putain de merde! Merde! Faut que tu me trouves de quoi monter là! J'y travaille! Déconne, tiens! Ah bah non, c'est bon. Hein. T'es marrant, toi. Pourquoi on se marre comme ça? Je sais pas. Tu sais quoi? Ça me rappelle que t'essayais sans arrêt de me renvoyer à l'école. Ah ouais, c'est vrai. Voilà ton souhait exaucé. Mieux vaut tard que jamais. C'est bon. Merci. T'es prêt? En avant. Bon. Laisse-moi passer la première cette fois. À vos ordres, chef. On dirait qu'une bombe a explosé ici. Ouais. C'est pas Elle va impossible. venir, elle va défoncer la porte. Bien. Je pense qu'on peut passer par là. La porte est bloquée. Attends, je vais... Non, non, je m'en charge. Je gère. Tu vois, je te l'avais dit. Tu vois, je répète. Je gère. Ouais. Bien joué. Merci. T'as vraiment besoin de cette machine? Allez, on y est presque. Pas question d'abandonner maintenant. Moi, je dis ça... Des trucs à fouiller là. Non, ça m'intéresse pas ça. Ok, bon bah y a pas grand chose. Là, je pense qu'elle va vouloir pousser le Tant truc. mieux comment les mutants sont entrés. J'en connais un qui savait pas se garer. La voie est libre. Merde. Encore des barricades. Il y en a partout. Allons voir les bâtiments. J'aperçois le département des sciences, là-bas. Faut juste passer ces barrières. Encore des munitions. On peut charger juste. Histoire d'avoir toutes les munitions qu'il me faudra. Voilà. Hé, une autre fenêtre ouverte. Je la vois. Oui, bon, il faut sûrement que j'aille là. Ah non, d'accord. Moi j'aurais poussé la voiture, moi. Bien, je te refais monter. Et cette fois, et cette... De trouver de quoi te faire monter plus vite. Exactement. C'est bon. Bon, attends. Oh, et essaie de pas attirer les grouilleurs cette fois, d'accord? Ouais, je vais voir ce que je peux faire. Sarah! Sarah, tiens bon! Maintenant il me propose de pousser la voiture. Allez! Oh non! Sarah! Bordel de merde! Sarah! Non, putain! Sarah! Où t'es? Allez, réponds-moi! Ah, ok, je suis allé dans la bonne direction, quoi. Sarah! T'as plus de munitions. Hey. Oh putain, ces trucs, ils étaient si nombreux. Il en venait de partout. Tout va bien. Ça va, tout va bien, tu n'as rien. Allez. Ça va. Viens, on est presque. Tu veux peut-être recharger, non? Peut-être, hein, parce que si t'as plus de balles, tu peux plus trop tuer Voilà le les bâtiment zombies. des sciences. Ouais, on dirait que cet endroit Je était dis ça, je dis rien, soigneusement hein. bouclé de l'intérieur. Viens, il doit bien rester un accès.
sûr que ça va? Ouais. C'est pas la première fois que je tue des mutants. Ouais, je sais. C'est juste que... Deacon, je vais bien. On y va. Allons voir cette porte. Tu peux l'ouvrir? Non, elle est bloquée de l'intérieur. Contournons le bâtiment. Il y a sûrement un autre accès. Quelqu'un l'a scellée de l'intérieur, je te dis. Il vaut mieux vérifier, non? Oh, la saleté! Hey, c'est pas grave, je suis sûr qu'on va Bloqué, trouver comme toutes les autres. un autre accès. Oh merde! Attends une seconde. C'est quoi ce bordel? Attends une seconde, c'est des têtards. Ils sont à l'intérieur. Des têtards à l'intérieur, ce qui veut dire qu'il doit y avoir un accès depuis le toit. Allons-y. Bien, le toit a l'air plus bas ici. Ouais. Reste à trouver comment monter. Sarah, par ici. Aide-moi à la pousser, on pourra s'en servir pour monter. Ok, Tellement T'es prête? logique. ouais. Ok, pousse. Ça paraît tellement logique en fait, je sais pas. C'est pareil avec la voiture avant, ça aurait été tellement logique de l'utiliser pour pouvoir monter. Au lieu de juste la faire monter toute seule. Enfin, je sais pas. Ça suffit là? Ouais. Attends. Ok. C'est bon? Ouais. Bon. Reste aux aguets. Les têtards peuvent être hargneux quand on entre sur leur territoire. Rappelle la petite fille. Tu sais, celle de feu. Aucun d'eux sait ce qu'ils font. Je les empêcherai pas. C'est bon. Ok. C'était chaud. C'était le dernier. Parfait. Je pense qu'on peut rentrer par là. T'es des têtards? Non, mais... Tu dois bien avouer qu'ils sont casse-couilles. C'est le moins qu'on puisse dire. Ah, ouais. Donne-moi la main. D'accord. Doucement. Attention. Ça va. Je gère. Ok. Attention. Comme si c'était pas si chiant comme ça. Il fallait qu'il pue. Essaie de prendre comme- On verra si tu sens la route en faisant. Sans façon. Où est-ce qu'on va? Ah, je pensais qu'on pouvait fouiller et tout, en fait, non. Y'a rien. Ok. Il y a des fois, c'est vraiment très linéaire. Hein. Le scénario, c'est abusé. Ah. Je pige pas. Je vois ni impact de balle, ni signe de violence ou d'un assaut. De la ciguë. Putain. Ils sont suicidés. Par ici. C'est la centrifugeuse que tu cherchais? Oui, c'est ça. On y va. Ok. Ils ont mis tous leurs noms. J'ai juste vu marquer nous sommes morts dans la dignité ou un truc à la con comme ça. C'est tout ce que j'ai vu de marquer. Faut croire que j'ai pas si bien caché la bécane que ça. Ok. Allons-y. Bouge pas. Reste bloqué.
Ouais, bonne idée. Planque-toi. Je m'en charge. De plus en plus, là, de plus en plus, c'est débile. C'est vrai que sur avec la peau blanche, ils sont plus résistants. Genre beaucoup plus. On aura difficilement mieux. On y va. Ok, bon, on va juste récupérer les primes. Peut-être quelques munitions aussi au passage. Ok, bah non. Oh, quelques ressources quand même. Déconne, baisse-toi. Ouais, pigé. Encore des tétards. Non, ça c'est pas des tétards ça. Et où tes munitions? Allez, tue-le. Allez, sors. Je sais qu'il va bouger. C'est bon. Tiens. On bouge. Attends une seconde. Je vais chercher la Ok. Ok. RPD 19. Je l'ai, je suis encore. Là, il avait un sacré gros flingue. Ouais. J'avais remarqué. Ok. Il y en a d'autres, plein d'autres. Il faut dégager le passage si on veut atteindre la moto. Il te reste un ou deux fumigènes. Ouais. On a une bonne vue du parking d'ici. Regarde où je vais et lance les grenades devant moi. C'est d'accord? Compris. Allez, c'est parti. Ça va être compliqué, hein. Merde! Je sais où tu te caches. Il est là. Va le chercher. Beaucoup de munitions. Ok. À un moment, faudra. Ok. Jusque là ça va. C'est fini. Ouais! Dégage. Il est sur le côté. Passez sur le côté. On a perdu quelqu'un. Je m'en vais terre. Je suis à sec. Bouge pas! Allez, ne lâche pas. Putain de fumée. J'ai plus beaucoup de mines. Je suis dans la merde. Dégage. Putain. C'est que des armes niveau 1 là.
c'était le dernier. Ouh. Ok, bouge pas. Je te rejoins. Il y a des munitions là. Parfait. Bon, j'ai un peu de munitions. Sans les munes là, je suis dans la merde. Ok. Est-ce qu'il y en a encore là ou pas? Non. Là, j'ai une trousse de soins. Ça peut toujours servir. Ok. Ça va bien? Si moi je vais bien. Mais qu'est-ce que t'as? Oh, mais je sais pas. Je me souviens juste du jour où je t'ai rencontré, t'as tiré en l'air pour effrayer ces blaireaux, t'avais si peur que tu tremblais comme une feuille. Ouais, bah des tas de choses ont changé depuis. Viens, fichons le camp d'ici. Qu'est-ce qu'il y a ça? Qu'est-ce qui t'est arrivé, ça? Ça veut dire quoi, ça? Écoute, je comprends. Tout a changé, les gens qu'on connaissait sont morts, mais ça explique pas. Ça explique pas quoi, Deacon? Pourquoi les machos du coin me surnomment la sorcière de Wizard Island? Écoute, je me fous de tout ça, moi. Il m'est arrivé exactement la même chose qu'au reste de la planète, Deacon. Ouais, ok, si tu le dis. Par ici. Ah, ils ont ouvert le truc. Je te suis. Ok. Ils ont ouvert le grillage. Mais même quand elle monte sur la moto, elle est gênée. C'est abusé. Je trouve ça trop chelou. J'ai le droit de te remercier. Non. Ok. Sinon, je tenais à ce que tu saches à quel point j'avais besoin de cet engin. De rien. Ok. Elle me paraît bizarre là, la petite. Ça Rien. Très étrange. Caporal St. John. Hé, servant. La vie, ça va? Bon, on achète déjà Eh, ça. bien vu. C'est du putain de matos, ça. Et on peut déjà acheter ça. Ça, c'est du flingue. Et ensuite, bah on va prendre ça. Ah ouais, j'en ai un aussi. Bon matos. Accessoires. Ok, bah c'est toujours mieux que rien, hein. C'est moins cher qu'acheter du neuf, hein. Non, c'est pas vrai? Eh, tu vas faire de moi un milliardaire à ce rythme. Oh, le flambeur. Enfin. Ok. Bon, du coup, on est bon. Ah, ok. Du coup, Eh, Caporal on est St. bon. John,